Pamirsa, yadiastun kasus positif COVID-19 ring Kota Denpasar sampun tedun, nanging Pemkot Denpasar durung mungkah kawentenan ruang publik sakadi ring Lapangan Puputan Badung, Lapangan Lumintang, Taman Kota Lumintang miwah Taman Bermain Anak Renon. Pamungkahan ruang publik inucap wantah nyantosang kasus COVID-19 sampun janten tedun. Jubir Satgas Penanganan COVID-19 Dewa Gede Rai maosang, Denpasar yatna-yatna pisan antuk mawali mungkah ruang publik sane salami katutup, pinaka pangupayan nambakin panglelah kasus COVID-19. Paiketan dane kantun nyantosang kahanan kasus, ritepengan mangkin sampun pasti katedun, santukan wilangan kasus kantun mungguh ring dasan diri. Kawijakan indik nutup fasilitas publik puniki naenin kamargiang salami panglimbak kasus COVID-19 ring Denpasar. Ring galah kaping ungkur, kauningin polih katutup ring bulan Februari sane lintang, mawinan kasus Omikron ngagengang. Asapunika taler, anut ring peta risiko COVID-19 ring Kota Denpasar, tanggal 17 Maret nyihnayang nenten kapanggih desa utawi kelurahan sane ngranjing zona merah. Zona oranye kauningin wenten petang desa utawi kelurahan, Luire Sanur Kauh, Pemogan, Padang Sambian Kelod, miwah Sumerta Kelod. Zona kuning wenten 14 desa utawi kelurahan, inggih punika Sidakarya, Serangan, Pedungan, Ubung Kaja, Panjer, Renon miwah sane tiosan. Lianan punika wenten 43 desa kelurahan ring Denpasar, antuk 25 desa kelurahan sampun mungguh ring zona hijau. Raris makatah desa kelurahan sane zona hijau inucap Luire Kesiman, Penatih, Dangin Puri, Dangin Puri Kelod, Peguyangan Kaja miwah sane lianan. Asmara Putra, Bali Post, nguningayang.